Tere, sõbrad! Te kuulate videopodcasti Kuumad 20. Ma arvan, et nüüd võib küll juba öelda sõbrad, sest see on ikkagi juba viies osa. Juba viies? Jaa, viies. Vau. Päris äge. Päris äge, jah. Päris äge. Ja mul on, meil on ikkagi on ju suur jälgijaskond tekkinud ja meil on fännid. Ma käisin mingi 2 nädalat tagasi vist nüüd juba sattusin Tartusse klubis Maasikas. Ma ei ole seal kunagi käinud. Kuidas ei ole kunagi käinud? Samas ma ei ole üldse eriti klubides käinud. Oi, Pärbel, sa oled ikka elust ilma jäänud. Ma olen noor vana inimene. Sa oled noor vana inimene, jah. No vähemalt ma olen käinud, et vähemalt üks meist on ja esindab seda noorte inimeste seltskonda. Aga ei, tegelikult läksime siis sõpradega Maasikasse, mõtlesime, et teeme natuke tantsu. Olin siis seal tantsuplatsil ja siis tuli minu öelda üks väga tore naine, küsis, et kas sa oled see, kes teeb seda podcasti kuumad 20. Toi, te olete nii lahedad ja ma kuulan teid. Nii et kui sa seda kuulad, siis tšau ja ma ei tea, võibolla järgmine kord näeme veel Maasikas. Ja kas sa mainisid, et ta ei olnud meie vanune? Ei, ta ei olnud meie vanust. Maasikas on ju 21 pluss ja on ju see sissepääs. Ta oli, ma ei tea vanust öelda, ma olin, noh, väga väga ei näinud ka, on ju pime oli ka seal, on ju. Jaa, aga ta oli kindlasti... Pime. Oligi pime. Hämar, ütleme nii. Aga ma arvan, et meist on ta vanem, seega ei saa öelda, et meil on ainult nagu mingi, ma ei tea, alajääliste sihtrühmed kuulavad päris laias nagu... Jaa, see on väga tore. See, tegelikult minu arust täiskasvanutele, ma ütlen alati täiskasvanud nii, nagu ma ei oleks ise täiskasvanu. Ja see on minu, ma ei tea, mingi toxic trait või midagi. Reaalselt ma ei ole täiskasvanu. Minu jaoks on täiskasvanu hakkab 30. Mul on nagu siuke tunne, et ma vist ei hakkagi ennast kunagi täiskasvanuna tunda. Mul on nagu... Ma ei tea, ma käin tööl ja elan elu ja teen asju, aga mul on ikka veel selline tunne, et tegelikult mul on ju 12, et mis mõttes ma tohin mingid, ma ei tea... Maja laenu võtta. Jah, jah. Nagu mina jaoks tundub ebareaalne see, et ma pean nagu, et ma olen nagu suureks kasvanud. Et nagu, kui ma mingi, ma ei tea, 10 aastat tagasi vaatasin kasvi, ma ei tea, oma mingid vanemaid sugulasi, sõpru, mingi koolikaasis ja... Siis ma mõtlesin, et nad ikka nagu täiega teavad, mida nad teevad oma eluga. Siis nüüd ma nagu saan aru, et kurat, tegelikult nad ikka ka ei tea. Ei tea, nüüd jah, nad lihtsalt nägid suuremad, vanemad välja. Ja, aga ma kujutan, et nagu minuga on, minu meiega on samamoodi, et keegi võibolla meist noorem vaatab, et me oleme täiskasvanud. Ei ole. Aga. Millest me täna räägime? Me räägime stereotüüpidest. Ja stereotüüpidest ja sellistest eelarvamustest. Yeah. No minu arust eelarvamused ja stereotüüpid, need on nagu suht sama asi mingis mõttes. Yeah. Same, but different. Mis praegu võibolla eriti on ühiskonnas teemas? Me küsisime, et teilt ka nagu ikka stereotüüp eelarvamusi, mis teie arvates on ja me loeme need ka ette. Mm-hmm. Aga mis üks suur stereotüüp minu arust siuke väga suur üldine, on generatsioonid. Jaa, need on väga popid ka praegu. Meil on ju kõik boomerid ja millennial ja Gen Z on ju. Kas sa oled Gen Z või? Ma nagu ametlikult nii-öelda olen aastarvude mõttes, aga ma ei tea, osad asjad, milles ma nagu tunnen, et ma nagu samastun on ju, aga väga palju on asju, millega ma nagu ei samastu Gen Z puhul. Oota, mis aastal sa sündinud oled? 2001. Minu arust see on nagu see on, full Gen Z. See on Gen Z. Ja minu arust meie generatsiooni selline suurim viga on selline kahepalgelisus ja võibolla selline üle olevalt selline võltsõbralik suhtumine. Gen Z puhul. Ja ma olen nõus. Ma olen eelmisel sajandil sündinud. Või noh, ma olen 99 sündinud. Ehk siis see on ikka 20 sajand. Aga ma peaksin olema ka Gen Z. Ja ma ikka ei ole. Sa oled millenial või?
no ma ikka nagu tunnen ja, sest et sa ikkagi kannad skinny jeans'e, sa oled millennial. Ja, ma kannan skinny jeans'e ja ma ei ole nagu mingi, oh my god, kalla, lähme välja. No, oh, ma ei suut, okei, okay, see on nagu funny mõnes mõttes, aga samamoodi see on nagu veits toksik ka, sest et nagu võimalt Gen Z ütleb nagu kallad ütlevad kõikide kohta, kes nagu ja mulle tundub, et see ongi see nagu ülim siuke sõbralikus, mis samas on nagu just kui võlts sellepärast, et ma ei tea, mis, mulle tundub tõesti, et just kui ongi selline nagu üleolevad emotsioonid nagu liiga ongi see, sõike, kla, see, oh, see, see ei tundu üldse nagu siiras ka nagu, kuidagi, noh, mitte kõik endast, aga nagu vahepeal nagu tõesti ja nii sama energilise inimesi ka olemas ja. Et kuidagi kumab sellest Gen Z nagu kultuurist võits välja see, et oh, tee mis tahad, ole see, kas sa tahad, ole see, kas sa südames tahad olla, samas nagu veits on nagu tunda seda, et ikkagi nagu ussitetakse umbes, et no öeldakse, et miks sa selline oled ja ja täpselt, see on minu arust väga aus. Alati kui ma loen selliseid, just kui on nagu, et mis kirjeldab Gen Z'd on ju, siis ongi, et just kui, et ole see, kes sa tahad, sul on oma stiil, kõik on okei, aga kui keegi nagu on siis nii-öelda oma stiiliga või siis vastupidi, et ta nagu just vastupidi täpselt samasugune nagu kõik teised, siis see on nagu väga halb ja seda ei hoita nagu endale, et see on halb, vaid seda nagu reaalselt tehakse maha, seda inimest nagu solvatakse või kas või see näiteks, et ma ei tea, tee mis tahad on ju, kui see unistus on hakata, ma ei tea, tegema mingeid, kas või lihtsalt sotsiaalmeediasse videoid. Ja siis öeldakse, et jaa, go for it, nagu see on su unistus, tee seda, aga siis kui keegi alustab ja sa näiteks vaatad ta kommentaare, siis see ongi nagu cringe. Mis jaa, hästi palju nagu sellist halvustamist, just nagu kommentaare, mis tuleb välja see, et kus ju peaks olema, ma ei tea, maru kõik toetama teine teist, on ju. Aga noh, muidugi kommentaariumid jõuvad need inimesed, kes tunnevad ennast kõige rohkem puudututuna ka, on ju, ja kes tahavad ennast nagu välja elada. Ja siis nad on kõige häälekamad ka. Aga Gen Z puhul ma mõelest on ka see, et ma näin mingi TikTok'e, kus on siis öeldud, et sa oled nagu millennial on, aga nagu, et siin on sulle mingid, ma ei tea, nipid, kuidas siis enda riietusega olla rohkem nagu Gen Z moodi on. Ja siis ma olen nagu vaatan neid, siis ma nagu mõtlen, et aga nagu okei, okay, see on nagu isest nagu fun asi, selleks soovitused, aga võimalt nagu millennialit riietus on ka juba okei, võibolla sa rääst, et või ise riiet on nagu millennial. Ja see on ju tegelikult, et kuidas olla nagu Gen Z, tegelikult võiks olla just võibolla pigem lihtsalt, et kuidas olla nagu moekas, parasugu trendikas, sest et minu arust trend seabki üldiselt lihtsalt see generatsioon, kes parasjagu on seal vanuses, ma ei tea, 16-25. Ehk samas, see on lihtsalt noortepärane, see ei ole nagu, või nagu see on ka generatsiooniga seotud. Praegune Gen Z nagu, ütleme, moesuund on see, mis oli ju 90-ndatel ja mingi 2000-ndate alguses nagu, sest et ma olen näinud mingit oma pilte oma emast, on, kui ta oli minu vanune. Ja siis ma vaatan nüüd praegu nagu neid teismelisi, kes seal on 16-18 kui nii siin 20-ndate nii välja, et riietus on täpselt sama, et nendel piltidel on nagu, ma ei tea, tõesti 20 aastat nagu tagasi tehtud, aga praegu on kõik samad asjad moes, ma ei ole muidugi ammu H&M-is käinud, aga H&M-is on nagu, seal on kõige trendikama riided müügil. Ma midagi sattusin sinna ja siis seal olid ka nagu üli mini seelikud, nagu okei, ma kannan ka nagu lühikes seelikud, aga need olid ikka tõesti mini. Ja mul on see, et näiteks ma olen suht lühike ja ma proovin neid selga, need on isegi mulle lühikesed. Täitsa lõpp, kuidas, ma ei tea, nagu, mina ei julgeks neid kanda. Ma ka ei julgeks. Need on nagu ilusad, mulle meeldivad miniseelikud, need on ilusad, aga need on nagu nii miniks läinud. Kus nagu kõnnid ja astud ja istud ja oled, on ju. Ja. Aga kas me Gen Z puhul midagi positiivset oskame välja tuua, või? Midagi nagu võiks, sest et me ei vihka Gen Z-id, me ise oleme Gen Z-id. Võtab sõnatuks väita positiivt. Okay, ma hakkan mõtlema, mulle ka ei tule. Okay, no, samas nagu aga vähemalt on peale hakkajad ja julged ja selles suhtes nad julgevad nagu ennast väljendada. Leitakse uusi võimalusi, ma ei tea, kas või näiteks raha teenimiseks. Nagu,
sellised just uudsed võimalused. Nad on võibolla sellestes nagu isekad ka, et võtta nagu mõnes mõttes nagu nii-öelda terve maailm on nende vastu, ainu, sest et nad on, see on siia nagu mingi lumehelbekesed ja midagi tööd teha ei viitsi, aga teisalt ma näen, et nad siis pigem otsivad just võimalusi, et ollagi nagu nii-öelda edukas lumehelves, ainu, et selles suhtes, et kui sa tunned, et see, ma ei tea, ei taha elada nii, nagu su mingid vanamad vanased kunagi ammu elasid on ja praegu on uued võimalused, maailm on nii palju muutunud, et muidugi sul on, sa ei pea tegema kõike nii, nagu vanasti tehti. On, ja minu arust mulle väga meeldib see ütlus ja ma arvan, et kui see ütlus nagu kohale jõuab, siis sa nagu hakkad teistmoodi asju tegema on see, et maailm ongi ebaõiglane ja sellepärast sa peadki olema nagu natukene isekas. Yeah. Sellepärast, et kui sa oled nagu täielik nii-öelda people pleaser ja sa teedki asju, et kõikidel oleks hea, siis tegelikult sul ongi tihti nagu veits raske jõuda nagu nii, et sa oleksid ise nagu rahul õnnelik ja et nagu sinul oleks asjad hästi. Yeah. Et ja mina üritan tegelikult veits elada selle põhimõtte järgi, et maailm ongi ebaõiglane ja see on küll nagu nõme, et on, aga noh, see lihtsalt on nii. Jep, ja siis, et kui sa ütleme, kui sa tahad nagu, ma ei tea, mingis valdkonnas nagu edukas olla, midagi nagu enda jaoks saavutada, saad enda jaoks mingid eesmärgid paika pannud, siis noh, muidugi koos nagu tiimi ja lähedastega nagu lihtsam, aga noh, nagu sa ütlesid ka, et sa pead veits olema isekas. Et läbi lüüa, sest et ütleme, et noh, kas või sotsiaalmeedia valdkonnas, see konkurents on ju nii tihe, noh, ükskõik, mis tegelikult ma ei tea, töö või noh, mida iganes tead, kes on, ma ei tea, muusikud on ju, et just nagu uued siis on ju, kes ma ei tea, on praegu noored ja kirjutavad sahtisse lugusid, aga tahavad nagu kuidagi, ma ei tea, tulevikus kuhugi jõuda on ju. Et kui sa tõesti mõtled nagu sellele, et siis on jumal teised inimesed ja teised, et sa pead nagu ikkagi ennast esikohale seadma. Mm-hmm. Ja noh, ma ei tea, shit happens, kõik ei saa olla miljonärid, okei, okay, saavad, kui kõik oleksid piisavalt isekad. See on päris huvitav mõte, kui kõik oleksid piisavalt isekad. Aga kui selleks suht, ma isegi kujuta ette, milline see maailm siis oleks kõik siis, oleksid. Tead, kui kõik oleksid miljonärid, siis oleksid kõik ikkagi vaesed, sellepärast, ja. Et raha väärtus null. Ma arvan, kas see on see, nii kuidas inflatsioon töötab? Ma, on ju? Ei ole. Ma ei võta selle. Ma arvan, et see podcast ei ole see koht, kus me peaks sellest arutama. Ma arvan, neid podcasti, kus nad rahateemadest arutatakse, on päris palju. Peame kutsuma küll kellegi, kes teeb meile täpselt selgeks, mis on inflatsioon. Jah. Aga võtame ette äkki kuulajate stereotüübid ja eelarvamused. No võtame ette. Mul tuli enne korra üks mõte ka, aga mul läks mõte kuskile. Äkki tuleb vahepeal meelde. Ja jooks siis minema. Nii. Nii. Kummalt poolt sa neid stereotüüpe lugema hakkad, sest et meil on siin screenshotidena pildid, aga kas hakkad algusest või lõpust peale? Ma nüüd algusest hakkame peale. Ehk siis see, et väiksed türukud söövad vähe. Ei, see on lõpp. Okei. Okay. Aga räägime selle ära. Räägime selle ära. Väiksed türukud söövad vähe. Ehk siis nagu hästi peenikesed ma eeldan. Jaa. Mulle on mulle ka ikkagi öeldakse, et mingi oi, sa oled nii peenikas, sa ikka sööd ka, midagi, sa on siin tiib tuul, mine, ma sa võid panema triik raua endale kotti, kui see uue läheb tuul puhub. No, ma ei saa midagi teha, no sorry, et ma peenikale. Või nagu, noh, ma söön täiesti normaalselt, kui ma ei sööks, siis ma ei funktsioneeriks. Siis ja. Oleks nagu juba, ma arvan, mul toitumisäire, aga ma ei tea, ma ei loe mingid kaloreid ja ma ei vaata nagu, noh, okei, okay, sest ma tahaks ikka nagu tervislikult toituda, aga kui ma tahan mingid, ma ei tea, purksi süüa, hot dogi süüa, tahan kõrge jooki juua, siis ma teen seda. Et, aga mina olen tunnud küll seda ja et nagu umbes, et sa oled nagu väike ja siis sa öeldakse, et sa ei söö. No tegelikult see on küll. Ja see on tõesti, ja see on siuke stereotüüp, aga samas see ei ole nagu solvav stereotüüp, ja, vähemalt ja. Ma arvan, sest näiteks ma olin mega, mega pisike peenike, siuke mingi vanuses, ma ei tea, 15 kuni 17 äkki, no ma olin tõesti nagu täpselt see, et tuul võib minema, mm-hmm. ja siis mulle ka öeldi seda, aga samas see nagu ei häirinud mind. Nüüd ma enam ei ole, ma olen praegu põhimõtteliselt 10 kilo raskem, ma olen ikkagi nagu pigem heas vormis, on ju, tollel ajal ma pigem olin just nagu veits, võibolla, kuigi liiga. Täpselt, aga ma sõingi, ma sõin mega palju,
aga ma olin ikka, ma ei võtnud juurde kui, ja see oli nagu veits ebaterviislik ka. Ja see ongi tegelikult ju see, et nagu keha ju muutub nagu vanusega ka ja see on nagu normaalne protsess. Minul tuligi, põhimõtteliselt nii kui ma 18 sain, ma hakkasin juurde võtma. Nagu, ja siis, aga nagu see ikka pidama ka või nagu siis mõtlesin, et okei, nüüd ma pean hakkama nagu veits toitumist vaatama, et ma olen nüüd naine. No eks, ja lõppkokkuvõttes see ju oleneb geneetikast ka nagu väga-väga palju, et kes nagu peab rohkem jälgima, kes nagu noh, lihtsalt kulgeb sõpkrõpse ja elu on ilus. Jaa, nii järgmine, ma nüüd võtan teiselt poolt algusest. Väga palju olen kohanud just stereotüüpe venelaste kohta. Ma arvan, et see on tegelikult Eestis väga siiamaani väga aktuaalne, eriti nüüd. Eriti praegusel ajal. No, eks see on kogu aeg olnud, aga praegu on kuidagi eriti. Ja noh, eks tihti peale nagu vastavadki need nagu tõele, aga samas noh, aga samas, jah, mis see stereotüüp on? Siin on lihtsalt, et stereotüübid venelaste kohta, aga mis need stereotüübid nende kohta tavaliselt on? Vaata, tegelikult on nagu suht palju neid, kes on, ma ei tea, aastakümneid elanud Eestis, nad ikka veel ei oska eesti keelt, on ju. See on nagu probleem. Me just, kui me sõitsime Boltiga siia, Bolti juht hakkas meiega vene keeles rääkima. Ta kuulis, et meie nagu rääkisime terve aeg eesti keeles, aga ta eeldas, et me oskame vene keelt. Ja siis ta küsis meilt küsimus ja me ei osanud vastata, aga ta nagu ise eesti keeles ka ei hakkanud rääkima. Ja ta Bobi siis, no muidu nagu suht saan vene keelest aru nagu mingil määral, aga ma ei kuulnud seal autos ka mitte midagi. Ja siis ta oli seal ütles oma ša, mõtlesin, jah, see maja, aitäh, pange siin. Ja tegelikult, see on päris huvitav sellepärast, et ma olin ju vene keelt koolis õppinud mingi 6 aastat ja ma ei oska seda. Ma ei oska ka, noh. Tegelikult on see, et ma mingi aeg nagu tööl sain mingit koolitust, aga see oli nii erialane, siis ma mingi aeg nagu seda erialast nagu keelt oskasin, aga nii sama lambist tänaval rääkima hakata. Aga mulle tundub, et ongi see, et võibolla see stereotüüp tulebki nii-öelda vanematelt inimestelt, venelastelt, aga noored minu arust nüüd juba oskavad enamus nagu ikkagi eesti keelt ka. Kuigi, ma ei tea, muudistest olen kuulnud, et pigem nagu Ida-Virumaal või seal Narvakandis võibolla on probleeme noortel ka sellega. See on probleemne piirkond, jah. Aga kui sa nagu mujal Eestis kohtud venelasest noorega, siis nagu ikka osatakse minu arust eesti keelt. Jah, minu mõelest ka. Või nii palju kui samas, ma olen noortega ja kohtud. Kas üldse vene noortele meeldib see, kui neile öeldakse, et vene eestlane, sest ma olen kuulnud, et kui nad on Eestis sünnid kasvanud, neile ei meeldi, kui neile öeldakse, nagu, et nad on poolelti vene. Ma olen TikTokis näinud, et tegelikult neile ei meeldi see. Me peame rääkima kutsuma kellegi siia, siis saame nagu need generatsioonid ja rahvused ja kõik need. Päris huvitav oleks tegelikult kuulata mõne noore seast enda kogemust, kui ta on nagu poolelti venele, et kuidas Eestis nagu... Kuidas Eestis hakkama? Või siis me praegu just ise ka hullult stereotüpiseerime, et neil on üldse halvad kogemused. Ma ei tea, võibolla lõpukud, see on meega halvad inimesed. Ja me tegelikult, meil on endal ka stereotüüp eelarvamus ilmselgelt, et see podcast üle see, et me teeme kõiki maha, kellel eelarvamused stereotüübid on, vaid pigem me üritamegi nagu arutada, et kust need tulevad. Aga kust üldse tulevad stereotüübid, sest mul on tunne, et tegelikult see ei tule sellest, et enamus inimesed on sellised, vaid pigem see tuleb just sellest, et sa oled näiteks kohtunud ühe või paar inimesega, kes on selline ja sul on negatiivne kogemus ja ilmselgelt negatiivsed kogemused jäävad rohkem meelde ja siis sa seostadki nagu teisi inimesi, kes nagu on samasugused ja sa eeldad, et neil on ka need nagu halvad omadused, mis sellel inimesel olid, kelleks sa kohtusid. Samas ei pea alati halvad olema ka, sest noh, meil on ju mingi mehe ja naise stereotüüp, mida Gen Z üritab on ju kõik maha suruda. aga ma mõtlen, et mingid, noh, head omadused ju ka, milline, ma ei tea, mees või naine olema peab. Ja samas see tuleb ju mõnes mõttes nagu ka kasvatusega, ehk siis see on nagu ikkagi põlvkonniti, nagu järjest nagu kannadki oma lastele nagu mingit seda põhimõtet edasi. Sest et, noh, ma ei tea, venelaste kohta ka, ma olen ta lapsepõlvest mäletanud, kuidagi nagu juba lapsepõlvest oli see, et nagu vene rahvusest inimest on veits nagu, ma ei tea, sõjakamad või väga halb. Tulisemad ka. Jaa, sellised, noh, temperamentsemad on ju. Et mul on nagu suguvõses ka on vene verd ja siis ka see, et nagu kohal nähad, kui on mingid sünnipäevad, sellised suured suguvõsid ju kõik on laulsid ja karjud, noh, nii nagu see vene kultuur on ju selline ja nagu hästi elab.
et sealt tuleb vaata siuke nagu stereotüüp. Ja mis võib veel, bemmi mehed ju ka on natuke stereotüüp. No, nagu, bemmimehed on ilgelt stereotüüp. Ja, ja. Kui ta on see bemmimees, siis ta on automaatselt nagu siuke fuckboy. Ja... No, nolgid vaata. Ja nolg täpselt. Nii kui sul on bemm, siis sa oled nagu nolg. Kui bemm sõidab sust autoga mööda tee peal, siis ütleb, no muidugi bemm sõidab mööda vaata. Ja siis ma nagu mõtlen, ma tegelikult vaatan ootusi tuhat, tegelikult on bemm nagu väga äge auto on ja väga hea auto on. Aga ma ei taha seda osta, sest muidu ma olen lihtsalt loll blondin bemmi roolis on. Ja. Ja siis lõpuks on see, et see ühe korra, ma ei tea, kogamata ei näita suunda ka kuskile, et selle bemmi vennal on suuna tuleva teelik puud. On, ja. No, ja. Et, see on huvitav, jah, see stereotüüpi teemad. Et lihtsalt nagu, ma ei tea, keegi kunagi midagi ütleb ja teeb ja siis see jääb meelde ja siis see järjest nagu... Eestel kõikidel nagu jama kaelas, kes ja. Samasugused. Ja. Jõudna. Aga, nii, ma olen nüüd ka jõudnud siia õigele poolele, kus need lugejate stereotüübid jooksevad. Pugeja võrdub automaatselt tark. Ma ütlesin sinu kohta ühes podcastis, et pugeja. Ütlesid, jaa. Nii et pärvel. Sa nüüd pead siin kaamera ja mikrofoni eest tunnistama, kas sa siis oled päriselt tark. Kas mu väide oli, kas see oli faktiväide või see oli lihtsalt väärtus hinnaks sinu suhtes? Oi, ära nii keerulisi küsimusi küsi. See vist vastas sellele, et kas ma olen... see oota, oleneb valdkonnast. On valdkondi, kus ma olen väga loll. On valdkondi, kus ma oskan väga loll. Hästi. Ja tead, mul tuli veel üks isiklik stereotüüp meelda. Või nagu tegelikult mitte isiklik, mida ma olen nagu tähele panud. Võibolla on see, et kui sa ei õpi võibolla mingit sellist ala, kus sa oled nii-öelda arvuti tagateed asju või siis arst midagi siukest, siis sa oled automaatselt loll. Et kui sa nagu õpid näiteks, ma ei tea, teed ehitus, kus sa nagu päriselt füüsiliselt, ma ei tea, käid kohal, võibolla üldse sõidad selle teemasinaga, teerulliga on ju, et siis sa oled loll. Mulle tundub, et see on stereotüüp, aga tegelikult need inimesed ei ole lollid. Neil on teistsugused oskused. Ja täpselt, kõik ei saa olla igas valdkonnas spetsialistid. Ja kui sellised inimesed ei oleks nagu nemad, siis meil oleks pool asju, ehk siis nemad on nagu targad täiesti teises valdkonnas. See, et nad ei ole 9-5 arvutid aga ja neil ei ole nii-öelda neid teadmisi, et mulle see tähendab, et nad muust elust mitte midagi ei teaks ja plus, ei oleks mingi näiteks, üldis. Kui mees ongi nii-öelda teeb füüsilist tööd, minu arust füüsiline töö on see, mida peetakse nagu lollid omaks. Jaa, on kuigi tegelikult ei ole tihti. Ja. Plus näiteks, kui mees oskab teha mingid füüsilisi töösid, töid. Siis suure tõenäosusega ta oskab kodus asju parandada, ta oskab ehitada. Need on kõik mega head elulised tarkused, mis on nagu nii vajalikud ja ma olen nagu väga õnnelik, kui mees neid nagu oskab. Mõtle, sa ei pea ehitusmeest kutsuma, sa ei pea torumeest kutsuma. Sul teed mees kõik ära. Kust otsest ta loll on? Kust otsest ta loll on? Tarpa, siin on järgmine stereotüüp, miks mehed peavad kõike neid asju oskama teha. Oi jah. Ma arvan, et see on mees ja naine ja seda stereotüüpi, mis te hakkad täna lahkama. Seda me lahkaksin, ma arvan, 3 tundi. Ma arvan ka. See on üks stereotüüp, mis me välja, et on mees ja naine. Jah. Eks see tuleb nagu jutukäigus sisse ikkagi, sest me elame siukses maailmas. Nii. Noor võrdub sellega, et sa ei tea ega oska midagi ning sul puudub sõnaõigus. See on päris aus. Ja, noh, eks nagu noored, me olemegi noh, mingites asjades veids lollid. Ja see on okei, sest et see saa tark olla, kui sa pole loll olnud. Ja, täpselt. Ja tark on see, kes teab, ei, mis see on, teab see, kes teab, et ta midagi ei tea. Ja. Ma kuskil lugesin seda kunagi. Et kui sa arvad, et sa oled maru tark, siis sa oled tegelikult loll, aga kui sa arvad, et sa oled loll, siis sa oled nagu veits võibolla tark. Mis tore. Aga see on väga aus. Tegelikult see veits oleneb valdkonnast ka. Näiteks sotsiaalmeedia on üks valdkond, kus tõesti noored võivad targemad olla. Ja üldse minu mõelest kõik mingi IT-ga. IT, jah, täpselt. Lihtsalt see on, me oleme üles kasvanud sellega. Aga võibolla jah, kui on mingi selline valdkond, kus kogemused on tähtsad just nagu ajas mitte muutuvad asjad ja siis ilmselgelt oskab võibolla see inimene rohkem, kes on 30 aastat nendega tegelenud on ju sama asjaga ja see on siuke mitte ajas muutuv, et siis see võibolla on tõesti nagu natukene tõsi, aga see kõik oleneb valdkonnas. Ja eks see sõna õiguse teema ka võibolla ongi see, et just teatud
inimestel, kes siis on nagu vanemad, suhtuvadki nagu noortesse võibolla nagu, ma ei tea, halvasti. Kõigi nagu neil, sellistel inimestel ma ütleks, et neil on pigem endaga probleemid, sest nad on ka kunagi olnud noored. Ja nad on ka võibolla nad arvad, et nad ei ole targaks saanud ja siis nad elavad seda noorte peal välja. Kes on veel lollest. Tunnevad nagu, et need, nad tunnevad võibolla ennast ära. Ja siis neil on nagu, nüüd on see, et ma olen nüüd, ma ei tea, umbes ma olen 50, ma võin nüüd kõike teha, käituda, kuidas teha. Nii, nii blond naine roolis autokraavis. Kõik mu meessust autokooli sõidupetajad on olnud senimaani sellise mentaliteediga. Väga hästiks mõtliks, et ma loodan, et sa siis vahetasid autokooli, sest et... See on siuke väga anekdoodilik stereotiiv. See on väga nüme asja, mida autokooli sõidupetajad nagu stereotipiseerivad. Ma ei oska isegi väga nagu kommenteerida seda, sest see on täiesti et... nagu nii siuke irooniline ja nagu ongi reaalselt anekdoot. Ma tahaks öelda, et okei, okay, ma praegu blond, aga ma kunagi talvel lumega lendasin autoga kraavi küll, aga siis ma ei olnud blond, nii et see isegi käib minu kohta veel. Selle ajal ei käinud sinu kohta. Ja selle ajal siis oli püret. Aga jah, ma ei tea, minu mõelest nagu okei, okay, osad võibolla naised, jah, mingite suurte autodega olen näinud, et võibolla natukene sõidavad imelikult. Aga samas mehed nagu ka osad ei oska sõita ja teevad mingit mehed sõidavad jumal imelikult. Ja... Teevad mingit lolle manöövrid ja... kuskil, näevad auto tuleb vastu ja mina jõuan. Ja, siis panevad ja siis see auto peab pidurdama, et ta jõuaks sinna vahele. Ja. Need hetked triggerivad mind taiega, need ajavad mind nii närvi reaalselt. Mm-hmm. Mul on igakord siuke tunne, et ei, ma filmin üles selle reaalselt, ma saanan nagu politsisse. Ma olen nii peti reaalselt. Nagu. Ja siis lõpuks saad ise endale load ja siis hakkad samamoodi sellest asja tegema. Nii, mis meil järgmine on? Mul kadus vahepeal eest ära. Venelased, bla bla bla, blond. Või... Oota. Et kunsti inimesed on hullud, eriti noored. Siin on kaks tükki koos. Mm-hmm. Esimene ongi, et kunsti inimesed on hullud. Tead, üks asi, mis mulle Gen Z kohta meeldib, nii, ongi see, et väga palju tegeletakse nagu loomingulist asjadega. Jaa. See on okei, et just ei peeta neid inimesi hulluks. Mm-hmm. See on üks Gen Z plus. Et noorte seas nagu, sest tegelikult see on ju mega hea stressi maandaja. Jaa, see on ju kõik siuke loovterapia ja kõik see nagu ka. Ma võtsin ülikoolis talvel, võtsin vaba aine kursus, mis oli ka mingi loovterapilised tegevused. See oli ju lastale suunatud. Sa oledki laps, sa ise ütlesid seda enne. Jah, ma olenki laps, aga see oli tõesti, see oli megaterapiline nagu... Me seal joonistasime ja mängisime pilli ja no, tegelikult nagu iga kord, kui ma sealt nagu praktikumist ära läksin, siis mul oli nii hea tunne. Ma nagu, tõesti tundsin, et see on nagu teraapia. Plus see nagu lülitab aju täielikult nagu välja ja see on nagu nii hea, sest et see, su aju saab puhkust sellest pidevast muretsemisest ja mis iganes kõigest vaata. Suvastamisest ja stereotüüpidest on ja sellest. Et eks nagu see arvamus on jah võibolla olnud nagu just vanematel generatsioonidel kunsti inimesed on nagu hullud on ja samas mis see hull nagu siis nagu täpselt tähendab on ja. Et see, et ma ei tea, sul on mingi sellised väga loovad ideed, see ei tähenda, et sa oleksid, ma ei tea, peast segane. Ja nii, see teine siin sama inimese arvates oli, et ambitsioonikad naised töökohal on automaatselt just kui meestest vähem võimekad. Ja see on minu mõttes klassik mingi boomerite arvamus. Ma ei tea, mis vanuserühma need boomerid kuuluvad, aga... Boomerid on vist... Kas millenia... Mis vanuserühma on millenia? Aga see ei olegi vanusega, see on aastatega sündimisega. See on, ma ei tea, millenialid on seal... Kuni vist 97 äkki või 96, midagi siukest. Boomerid mõtleks 40 äkki või? Jah. Võimalik. Jah, midagi vist nii. Ja siis see tulebki sealt mees ja nais stereotüüpidest. Jah. Ehk siis need stereotüübid, kus naine pidi ainult kodus olema ja mees käis tööl, need ei ole nii ammu tagasi. Ehk siis ma arvan, et need lihtsalt ei ole täiesti ära kadunud, et kui naine on töökohal ambitsioonikas, et siis järelikult on vähem võimekas. Et... No pigem on just... Ma ütleks nagu vastupidi. Ma nagu... ütleks ka, osad naised on ikka tead nii võimukad, et väga hirmus on. Naised, ma ütleks, võivad olla isegi... Naised tegelikult on, ma ütleks, et naised on nagu
võimekamad, sest et meestel ikkagi nagu ma paar podcasti tagasi ütlesin, et meestel on nagu veitsa ahvijaju või nagu mehed on nii kergesti mõjutatavad nagu nii lihtsate asjadega ainu, et naised on nagu veits naised on veits segasemad ja nagu kuidagi, kas see on kuskil, ma olen mingi TikToki näinud või sellest räägid isegi mingi suuringus, et alad kui nagu naised tegelikult, ma ei tea, sõdiksid, siis naised oleksid nagu palju nagu rohkem, ma ei tea, sadistilikumad kui mehed lõppkokkuvõttes, sest et nad on nagu, neil tuleb kuidagi see hasart ja nende sisemine. Aga võibolla see tuleb välja, veits sellest ka, et naised lihtsalt, nad teavad, et nad peavad ennast rohkem kehtestama. Vaata, mehed on arjunud, et nad on nagu... Nad on mehed nagu niigi üks... Neid võetakse kuulda, aga võibolla ongi nagu nendest vanadest, samadest mees-naine stereotüüpidest. Tulebki seega, et naised lihtsalt teavad, et nad peavad ennast rohkem nagu kehtestama ja siis nad teevadki seda ja siis nad ongi nagu veits tunduvad võibolla veel karmimad, vaata. Tõsi. Aga see järgmine, ma ei tea, kas Pärbel sa kirjutasid ise selle või? Mille? Oh, sa mõtled oma või? Loe ette, aga mina ei kirjutanud seda. Nii. See ei ole üldse paha eelarvamus, aga Otepe elanikuna saan seda palju, et oh my god, sa elad Otepel väe, sa käid kindlalt munamäel suusatamas iga päeva Tehvandil ka. Ja siis ta lisab veel, et ma olen maksimum ühe korra munamäel käinud, sest ma kardan mäe suusatamist ja murma suusatamisega on koolist halvad mälestused. No nii, Pärbel. Ma nõustusin sellega ütleme siuke 3 aastat tagasi, kui ma vihkasin suusatamist ja mul tuli see viha suusatamise vastu kehalise kasvatuse tunnist nagu mul tuli ka viha kõikide teiste spordialade vastu, sest et ma ei olnud vaata see kiire tugev, ma ei olnud nagu see, kes käis nagu koolist väljaspool ka nagu trennis ja võistlustel vaata aga siin pannakse kekkas nendega võistlema aja peale, kes käivad trennis ja mingi võistlustel, võibolla on Eesti meistrid üldse, ilmselgelt sul tekib nagu trots selle spordi vastu aga siis ma lõpetasin gümnaasiumi ära ja sain oma suusapüksid, kõik varustuse, läksin suusatama, okei, esimene kord, mõtlesin küll, et täitsa aega või teestam kunagi, mul oli nägu täiesti punane, see oli väga rõve, aga siis ma hakkasin nagu veel käima koos mingi isaga, mingi omas tempos ja siis avasin, et wow, see on nagu mega tore ja siis läksin 7 maratoni. Ehk siis ma olen ikkagi see stereotüüp, et Otepäält suusatab, aga ma ei käi munamäel suusatamas, sest mina ka kardan mäe suusatamist. Ja mulle tundub, et Otepää stereotüüp on ikkagi pigem murdma suusatamine. Kuigi üha rohkem käiakse seal ikka munahkal ka, aga... Ja. Nii et ma soovitan alati, kui teie ka vihkasite kooli ajal sporti, antke sellel uus võimalus, sest see on esiteks vaimsele tervisele mega hea. Ja kui sa teed omas tempos, keegi ei vaata sind, keegi ei sunni sind tagant. Ma näiteks jooksen mega aeglaselt, aga... See on nii mõnus. Ja nagu... see ei peagi ju... Võtta, kooli see on see, et sa ikkagi pead ju mingi tulemust tegema ja sa võid mingi hinded asju saada. Et ma ei ole seda jooksu, seda soont nagu kätte saanud. Ma võin rattaga sõita, aga jooksmine... Ma hiljalt jaanipäeval meil oli oma seltskonnas ka sellised väiksed spordimängu võistlused. Mängisime võrkpalli ja siis oli jooksuvõistlus ka ja... No see oli alla kilomeetri tegelikult, see on mingi väike ring, mis me jooksime. Ma olin juba mingi esimese 200 meetri peal niimoodi, et näost punane hing kinni ja ühesõnaga. Aga ma olin tubli, ma tervesel aja jooksin. Et, aga jah, see on sõike huvitav. No mul on see, et ma olen Kambjast päritan ja ei ole Kootepealt väga kaugel. Või vähema. Ei ole kaugel. Ja iga kord, kui kellelegi nagu võõral inimesel ütlen, et ma olen Kambjast pärit, siis kõik ütlevad, et toovad selle mingi mega ammuse reporteri selle, või mingi krimi, mingi video, kus see, meil on Kambjas. Ja mingi... Ma olen Kambjas. Ja. Ja siis see on nagu ainus, mida nagu teatakse selle kohta. Yeah. Nii, järgmine. Et suhtes naine / teine pool lubab jutumärkides, sul midagi teha või kuhugi minna, hate it to the max. Ja okei, okay, ma saan sest pointit aru. See läheb võibolla sinna punaste lippude teema alla, millest me rääkisime mingis osas just. Vist üle, mis osas see. See on sellest, jah, see on minu mõelest nagu tobe. Ma ei ole nüüd õnneks enam kuulnud, ma arvan, ma olen nagu piisavalt nagu sellest vanaks kasvanud, et ma ei
ei ole enam sellises seltskonnas mingi, ma pean naiselt luba küsima, kas ma tohin minna. Jumale ees täiskasvanud inimene, no mida sa küsid nagu luba? Okei, okay, ma saan aru, sa räägid mingid asjad nagu läbi oma kaasasega, et kuhu sa nagu minna tahad ja mida iganes, aga ma ei tea, kui naine ütleb, et sa pead olema sel kelle ajal kodus, siis see on ka nagu, või mees ütleb vahet jälle kumba. Ja me saime selle klippi alla ka kommentaare, kus ma ütlesin, et minu jaoks oleks see kindel ei, kui mees nagu ütleks mulle, et mida ma võin nagu selga panna, millised pilt Instagrami panna, mm-hmm. mida postitada, et see oleks minu jaoks nagu kindel ei. Me saime sinna meestelt hästi palju kommentaare, et, mm-hmm. Et siukest naisti tahakski keegi ja on okei piire seada, aga kui sa ütled inimesele, mida ta võib, ei või teha, see ei ole piiride seadmine. Yeah. See ongi see, et sa oled minu omand, sa teed mida, seda, mida mina tahan. Yeah. Piiride seadmine on see, kui sa räägid inimesega läbi, et see nagu, ma ei tea, mulle eriti ei meeldi yeah. või... Et kuidas sulle tundub, et nagu, no, et see on piiride seadmine. Mul oli hea näide see, et mul sõbranna, kui ta oma elukaaslasega tuttavaks sai, siis ta elukaaslane siis oli stripper. Ja nad olid koos, oli nagu, noh, nad nagu rääkisid sellest, eks nagu mingil määral seal oli võibolla nagu ebamugavusi on ju alguses, aga nagu mu sõbranna ei öelnud nagu mitte kordagi oma elukaaslasele, et nii nüüd sa ei tohi rohkem teha, et nüüd me oleme suhtes. Oota, mees oli stripper. Ja, ja, aa, ma mõtlesin, et võt, stereotüüp, et ain naised ja, on stripperid. Täiselt. Et ja lõpuks oli nagu see, et noh, mees siis käiski, nüüd oli ta nii-öelda selline nagu lisatöö fun on ju, ta meeldib tantsida ja kõik see, et nagu nad olid sellised nagu, noh, showd. Ja naine kordagi ei öelnud, et see ei tohi teha ja lõpuks oli lihtsalt see, et nagu nad kasvasid, arenesid koos ja mees tundis nagu ise, et okei, okay, et see on nagu, see oli mingi periood mu elust, see oli lahe ja nüüd enam sellega nagu ei tegele, et tal on nagu oma kaasasega teised väärtused, et see on nagu okei, okay, et sa lased inimesel nagu, sa oled inimesega koos, sa lased tal kõiki asju teha ja paratamatult ju kõik ajas nagu muutume kasvame mingisugustest hobidest tegevustest välja, et see on nagu mingi survestamine, vaid sa jõuad nagu lõpuks ise nagu sellel, et ma enam ei taha ja samamoodi on kõikide nende mingi, ma ei tea, riietuste ja piltide positamisega, et sa ju ei võta endale, kui siis okei, okay, ma olen, kujutan ette, et ma olen mees, on ju? Ma scrollin Instagramis, on ju? Ja siis ma näen nagu mingid türukud, kes siis, ma ei tea, panebki ainult, ma ei tea, pesupilte, bikiinipilte, on ju. Ma ei kutsu teda välja, sest et ma näen, et ma nagu ei taha selle naisega ju koos olla, ja. Sest et mulle ei meeldi see, et ta ennast nagu pool paljaid pilte paneb, on ju. Et kus see siis siin probleem on? See, nagu scrolli Instagramis, siis neid türukud, kes, ma ei tea... Kes on sinu maitse? Jah, täpselt. Kui sa ei taha, et su elukaas no, oleks stripper näiteks, ja. Siis loogiline, et sa ei lähe stripparit. Võta endale stripparit yeah. ja siis ütled talle, et nii, sa ei tohi sellega enam tegeleda. Yeah. Sa võtadki inimesed, kes sellega ei tegele. Yeah, sest see ei ole sinu maitse. Yeah. Ma ei taha endale, ma ei tea, pemmivenda, siis ma ei võta endale pemmivenda. Jah, mitte, et nõrke, võtad pemmivenda ja siis ütled nii. Nüüd hakkad oopeliga sõitma. Ja. Yeah. Ja inimesed ja, on huvitavad. No, blond jääb ikka blondiks. Sellest nüüd rääkisime ka vist. Jah, rääkisime. No. Kust see stereotüüp võib pärit olla üldse? Äkki ma ei tea, et tuleb seal mingi barbiindusest ja tibindusest. Ja kõik, aga samas, Barbi oli ju väga oli... iseseisev ettevõtlik naine minu arust. Kui juba, minu arust, kui Barbi siit tehti, ta oli ka... Barbi ei tehtud selle põhimõttega minu arust, et ta oleks loll. Minu arust ta oli juba algusest peal üsna selline nagu ikkagi tark. Aga see film on ju ka vaata... Kohe see... tuleb kinoodis, ma tahan nii väga vaatama. Jaa, Barbi film tuleb, aga see teine film on ka ju, kus see blondiin on see... No. Legally blond või? Jah, jah, jah. See, kus ta läheb sinna Harvardisse õppima. Jah, jah, siis... jah, see on tegelikult väga tark on ja siis aga on see stereotüüp arvamus, et ta käib nagu hästi, näeb hea välja blondiin ja siis ta on automaatselt loll ja tibi. Jah. Ja. No eks see on tegelikult küll jah, et umbes, et kui sa, ma ei tea, enda eest hoolitsed või käid hästi riides, oled siis ma ei tea, heladete ja juustega, et siis sa oled kuidagi nagu rumal on ja, sest et ala umbes, et sul ei ole ju aega, ma ei tea, et õppides, et sul on vaja mingi kündest käia, ripsudest käia ja juksurist käia ja no mida iganes, aga nagu see ei takista
see on lihtsalt hea aja kasutus. Jah. Nii. Kahjuks on päris paljudel inimestel arvamus, et paksud inimesed ei vääri armastust ning kui sa oled vähekenegi suurem, arvatakse, et sa ei viitsi endaga tegeleda ja oled lihtsalt laisk, mis ei pruugi tõsi olla, näiteks meditsiinilised põhjused. Mm-hmm. No see meditsiinilised põhjused on, noh, see on nagu selline fair point, aga samas ongi nagu see, et kuidagi ju ongi tulnud see, ma just sealt... Telekas tuleb kordusena, tuleb neid mingi kaalul on rohkem kui elu ja kallistad kasuneid. Ma nagu vaatan neid vahepeal nagu, see on täpselt see, kui nädala vahetus ka midagi nagu noh, teha ei viitsi, siis paned seda teleka nagu käima, nii, et sealt nagu võibolla mingi määral ka tuleb see, et nagu annavad nagu ainu alla, ainu, samas noh, ma tunnen, et ma ei saa kommenteerida seda asja, sest ma ei tea, mis tunne nagu... Ja see ei ole kunagi suur olnud, ma aga tegelikult ei ole, aga minul on täpselt nii, et ma võtsin mõned kilod juurde, mida ma ei tahnud ja siis ma võtsin need kohe maha, aga minul olid mõned kilod, ehk siis neid ongi lihtne maha võtta, kui mul tulevad juurde näiteks mul on mingi periood, kus ma söön hästi palju mingi, ma ei tea, või siis mingi peod tähistamised, mis iganes ehk siis nagu ma aga tegelikult ei saa, ma arvan seda väga kommenteerida, vaata aga võibolla see see stereotüüp võibki võibolla tulla ka vabalt sellistest saadetest mis ongi nagu need kaalukaotuse saated mis tegelikult ma arvan, et on ju ikkagi pooleldi nagu lavastatud ja siis seal on näha, et tihti inimesed annavad alla, et nagu seal väga palju rohkem näeb vist seda, et antaks alla kui et päriselt nii-öelda imeline muutumine on ja tegelikult ma arvan, et sellistest saadetest võib ka see osaliselt tulla, sest kui sa oled ikkagi ma arvan nagu esiteks nagu tugevas ülekaalus sul on võibolla raskend kätte võtta on ju, sul võibolla ongi mingi masendus juba sellepärast, et sa mõtled, et ju, keegi ei taha mind juba praegu on ju et jah, need on see, no muidugi see on nagu hästi nõme arvamus, et umbes kui sa oled suur, siis ei ole armastust väärt, on ju, et see on nagu noh, see on inetu asi, kuidas nagu ellu suhtuda, nagu siis ma eeldan teiste inimeste poolt aga jah, ma arvan, et ma ei oskagi rohkem kommenteerida, sest ma ei ole enda seda kogamust. Jah, need on jah sellised, ma ei oska ka tegelikult midagi öelda, sest et ikka väärib armastust, come on. Aga no see ongi see stereotüüp, et minnakse tavaliselt nende järgi, kes on ilusad peenikesed, on ja. Aga samas nagu, noh, ma ei tea, ma olen nagu kuulnud seda ka, et umbes taala on mul mingi kaks konti ja kus häis on, et umbes mehed tahavad ikkagi midagi, kust on kinni krabada, nii, et noh, et see on nii, sõike nii ja naa olukord ja see on nii nõme nagu nende inimeste poolt nagu, kes seda kellegi teise suunas nagu ütlevad, on ju, umbes kas sa oled nii paks ja sa oled nii peenika ja kes siin nagu tahab, on ju, et noh sina ei taha, siis nagu mine liigu oma elu kedasi ja iga ühe jaoks on kuskil keegi võt, järgmine no okei, okay, me oleme seda teemal nagu rääkinud ka veel, aga Gen Z ei sobi juhtideks, see on siis 30-ndates, 40-ndates aastates olevate juhtide arvates nii ma ei no ilmselt 30-ndates, 40-ndates kõige tegelikult ma arvan 30-ndates inimesed on väga, ma arvan, noorepärased veel, pigem nagu jääb, no, ma ei tea, 40-50 pigem 40-50 50-60 isegi võibolla, kes on nagu võibolla suured mingid juhid, kes ei ole nii kaasaegs, kuigi ma tunnen et mul nagu pigem on see kogemus, et kui sa oled ikkagi mingi tippjuht, siis sa oled kaasaegne ja normaalne inimene. Jaa, see oleks muidu tippjuht, ma arvan, kui sa ei käiks ajaga kaasas. Ja. Et aga noh, meningates kohtes võibolla tõesti on see, et umbes, et tegelikult ma arvan, et miks see stereotüüp nagu teatud vanuses inimestel on, et Gen Z ei sobi, no. Et siis noored ei sobi, sest nad ise ei ole nagu võibolla saavutanud, nad ise võibolla saavutasid nagu selle edu alles nagu hiljem, sest nad on tegelikult sisimest kadedad, et mingisugune 20-aastane inimene on nüüd nagu ennast üles töötanud, sest et ta ei ole mingi, ma ei tea, põlla peal kuskilt mingi kartuleid ja kive ja maasikeid korjamas käinud, vaid ta on nagu teinud juba noorena sellised valikuid, et ta nagu tal on mõistust, et ta saabki olla nagu mingi valdkonna juht või mingi valdkonna spetsialist. See ja minu arust see võimalused ikkagi võimalused on ju ka teised. Kokkuvõttes oleneb inimese iseloomust ka näiteks. Ma arvan, et mina ei oleks nagu
hea meelega juht, sellepärast, et mulle ei meeldi olla see, kelle peal on kogu vastutus. Mulle meeldib olla see, kes on võibolla juhist siuke tead järgmisel, ülejärgmisel, et siuke nagu ma olen ikkagi nagu tähtis inimene, aga mul ei ole seda, et kui midagi juhtub, et siis see on minu see. Täis vastutus. Ehk siis nagu, kõige samas näiteks, kui me võtame isegi ülikoolis, juhtideks sobivad need inimesed, ma arvan, kes meil korraldasid kõik üritusi, nad ajasid asju, nad pidevalt rääksid. Ja see on ju sõike isiksuse tüüp ja, ka. Ja pluss kohe näha need inimesed, kes võtavad sellistel asjadel initsiatiiv, on ju umbes, et nii, mina kogu raha on ju selleks ürituseks, sina kirjuta nendele inimestele, nii meil on vaja tellida need, on ju. Nagu need inimesed sobivad juhtideks ja see nagu näiteks ülikoolist tuleb selgelt välja, et see ei ole vanusest nagu. Muidugi mitte. Et see olebki nagu isiksuse tüübist. Mõni 40 aastat võib elukogemust olla, aga ta ei tahagi juht olla ja ta ei ole nagu isiksuse tüübilt ka selline, kes sobiks teisi juhtima. Nii. Kui oled vähegi trenniga tegelev nii-öelda fit person, siis iga aamus peab olema üdini tervislik. See mul tuleb see Eerik Korgu kringli teema. Jaa, mine metsa ja oopikele. No täpselt, tõesti nagu, see on päris huvitav, et kui sa oled fit inimene, siis see on nagu, mis on kuritegu, kui sa sööd ebatervisliku toitu. Nagu, aga samas jällegi tehakse maha need, kes näitavad ainult tervisliku toitu, sest need on ebareaalsed standardid, vaata. No see on täpselt. See lause, et kes ei liigu, see limpsi ei joo, on ju sellepärast, et kui sa teed trenni ja sa kulutad oma kaloreid, siis sa pead need tagasi ka saama kuhugi. Ehk siis kui sa oled nagu füüsiliselt aktiivne, siis sa võidki nagu, ma ei tea, süüa seda purksi vähepeal ja seda kringlit ja juua limonaadi ja sa ei pea nagu sellepärast, ma ei tea, kogu aeg mingit brokkolit sööma, et sa nüüd, ma ei tea, käid igapäev jõusaalis. Näiteks, mulle tundub, et ma teen ka nagu võibolla keskmisest endavanusest tavalisest nii-öelda inimesest, kes ei ole sportlane, veits rohkem trenni. Ja ma võtta näitan ka mingi sotsiaalmeendest ka vahepeal seda, aga toidud, mis ma postitan, 90% nendest on nagu suht sellised ebatervislikud. Sest mulle tundub, et ma jagan neid toite rohkem kui nagu tervislikke toite. Nagu ma praegu mõtlen. Aga sa tegid viimati, mis sa jagasid, sa tegid seda toorjuustu kooki. Ah, ja toorjuustu kooki. Ja see tundus päris hea. See oli päris hea. Aga samas seal oli see laktoosivaba toorjuust ja proteiini toorjuust. Ja seal oli ainult mingi supilus ikka täis suhkrat. No valikute küsimus on. Et no tegelikult, ma ei tea, see on veits nagu nõme ka, et umbes sa pead kogu mingi piirama ennast. Ja nagu pluss nagu kõik inimesed ei tee trenni selle nimel, et olla mega musklis ja mega peenikesed. Ehk siis need inimesed, kes ei tee ainult sellel eesmärgil, söövadki nagu seda jampsi ka, vaata. Täpselt, sest et ma lähen ka trenni, ma ei taha nagu kaalust alla võtta, ma ei taha mingiks lihasmääks ennast kasutada, ma lihtsalt tahangi nagu liikuda, et ma nagu oleksin terve, et mu, ma ei tea, lihast oleksid toonuses, on ju. Ja nagu see teeb vaimsele tervisele nii palju head, on ju. Et võibolla minu arust ongi just see nagu vaimne tervis võibolla väga tähtis osa, pluss nagu mul migreeniga ka on nii tähtis see. Ehk siis võivad vabalt olla tervislikud põhjused, mis ei ole seotud kehakaaluga. Tõsi. Trenn on hea trenni juht tegema. Lähme kõik trenni. Võibolla vist parem öelda liikuma. Yeah. Siis ei ole survet, et sa pead higistama hullult võtta. Nii, siis on selline arvamus, et keskkonna teemad ei tohi kedagi külmaks jätta, vaid peavad ärevust tekitama. Võt, kui mina seda lugesin, seda stereotüüpis, siis ma selles mõttes kohe täiega nõustusin, et kui inimene on niigi selline inimene, kes on mega, võibolla tal on ärevus, võibolla stress ja siis sa ei saa tale peale suruda seda, et kuule, tead, et sa peaksid olema veel mega ärevuses ja stressis sellepärast, et meil kliima soojeneb, sest et see üksik inimene ei saa tegelikult üksi palju teha, sest et mis saabki, ongi näiteks kui laulupeal võeti vaata need kordu kasutatavad, need suured organisatsioonid ja siis inimesed tulevad kaasa ja võibolla kui ongi see, et või näiteks poes pakutakse nii-öelda sellist võimalust, et sa saad täita kogu aeg ühte anumat omal, siis inimesed hakkavad võibolla aeglaselt sellele variandile minema. Sest et mulle see taaskasutada, see on see ringo, see kõik topsid ja tarikud, see on selles suhtes nagu, okei, okay, ta on võibolla praegu mõnevõrra nagu tüütu nagu sellele. Jah, aga see harjumine nõuab ka aega. Samas on nagu see, et
muidu on nagu see, igal pool on mingi plasttopsid ja seda prügi on nagu nii palju, sest ilmselgelt juhal, kui see prügikast on nii täis ja nii topivad oma need kasutatud nõud sinna on ja mingil festivalil, siis nüüd on nagu see, et sa annad oma kasutatud selle ära, sul on tegelikult see festival ala on nagu noh, palju puhtama on ja palju parem on seal juba nagu liikud, et sul on mingi prügihunnikud on ja. Ja kusjärs mina tean pühak Jaani tulelt sellist lugu, et seal olid ka vaata need topsid. Mm-hmm. Ja osad inimesed, vaata purjus inimesed jätavad need topsid lihtsalt maha igale poole ja ma tean, et inimesed korjasid neid üles ja teenisid jõhkraid summasid nagu sellega, et nad viisid teiste ees tagasi neid. Ehk siis nagu lisa raha teenimise võimalus. nagu ja, et minu arust ka on nii nõme suruda peale just seda, et sa pead olema ärevuses, sa pead olema stressis, sest meil on kliima soojenemine. Nagu, see tekitab veel rohkem nagu sellist kaost ainult. Nagu nii kunagi sureme kõik ära, et nagu ma saan aru, et sa pead nagu ma ei tea, ma tahan ka nagu võibolla teha võibolla paremaid valikuid on ju, mis iganes, et olla keskkonna näiteks prügi sorteerimine on minu arust juba väga hästi vastu võetud, meie ka kodus veits sorteerime, on ju, et nagu selleks veits läheb aeg, okei, võibolla peaks natuke kiiremini, jällegi me ei ole kliimaspetsialistid vaata, tegelikult kokkuvõttes me ei oska nagu seda kommenteerida niimoodi ma tean, et mingi probleem ja kõik see, et ma olen nagu asjaga kursis aga ma ei ole täpselt ennast niimoodi selle valdkonnaga kurssi viinud, et ma teaks nüüd siin nagu, kes meil lihtsalt, see oli. Lihtsalt ja see stereotüüp, et iga inimene peaks selle pärast megal stressis olema, teeb pigem nagu minu arust kahju. See tuleb sellest ka, et nagu võibolla noortel on mingisugune, noh, et nii-öelda vanad on keelanud meile jama, noortele jama kokku, ei nii-öelda kunagi aastakümneid tagasi ja siis on nagu noored see, et umbes, mis mõttes, et see on nagu, ma ei tea, et noored peavad vastutuse võtma siis selle eest. Ja tead, minu arust siit tuleb veel üks stereotüüp, mis on see, et kui inimene on väga selline nii-öelda roheline, ehk siis talle meeldib loodust hoida, siis ta on ka nagu selline kokoloko peast ja et mis iganes. Ja võibolla see tuleb veid sellest, et oota, maailmas on eriti palju just praegu seda, näiteks inimest viskavad, ma ei tea, värvi maalidele ja umbes, et noh, kõik selline vaata, mis on nii-öelda over the top vaata. Ja siis nendest inimestest võibolla jääbki mulje, et okei, kõik inimesed, kes kliimast hoolivad ja on sellised rohelised, et nad ongi nii-öelda peast hullud ja jaa, tõsi, sest et siuksed suured aktsioonid jäävad kõige paremini nagu silma, et ma võin kliimast hoolida, aga ma ei lähe ju mingi, ma ei tea, mida, kuidas nõmedalt protesteerima ei, selle nimele. Kleebi enda kätt mingi kalli maali külge, et nii, kliimast hoolida. Mis see aitab nagu? Jaa, minu arust ka. Ma saan aru, et sa juhid tähelepanu sellele probleemile, aga on paremaid viise minu arust. Jaa, pigem siis nagu reaalselt nagu, siis ma ei tea, suurelt asi kätte võtta ja kuidagi mõjutada siis inimesi. Nii ja järgine läheb ka, et noori ei huvita poliitika laiskuset tõttu. See ole, mõelmast poliitika on täpselt see, et nagu ükskõik, mis vanuses sa oled, siin kas nagu huvitab see või ei huvita. Sest et mind millagi, mind hakkas siis nagu rohkem võibolla huvitama mingi põhikooli lõpusse, siis on nagu see, et siis sa hakkad juba elust rohkem aru saama ja siis sa nagu tajud neid süsteeme ka, et kuidas riigis asjad toimivad ja see oleneb ka ju keskkonnast kellega suhted, kes on su sõbrad on ja, ja kus su kodus vaadatakse uudiseid näiteks. Ja mis uudiseid vaadatakse ja kõik see on ja. Et ma ei tea, ma pigem nagu arvan, et noori nagu huvitab. Sest on ju väga palju jällegi täiskasvanud või siis nii-öelda keskealisi. Ma olen täna oma küsitlusi näinud, kus nagu keskealised ütlevad, et ei, ma ei nagu küsitakse poliitika koht arvamus ja nad ütlevadki, et ei, mind ei huvita see, ma ei vaata üldse uudiseid ja nagu sellised vastused tulevad ka nagu täiesti täiskasvanutelt, kes justkui peaksid eeskujuks olema. Ehk ja noored on palju rohkem nagu huvitatud. Mulle tundub ka, aga no samas võibolla ongi see, et me oleme sellistes tutvusringkondades, kus noori huvitab, vaata, et noh, see kokkuvõttes ma ütleks jällegi isiksusest oleneb, aga stereotüübid tuledki. Kas meil said otsa? Meil said lugeda need otsa. Ma arvan, me rääkisime päris paljudest stereotüübidest, et saame vast vaikselt otsad kokku tõmmata ka siin kohal. Sest et no, need stereotüüpe on mega palju tegelikult. Mm-hmm. Aga ja me tõesti saaks rääkida siin, ma ei tea, mitu tundi meestest ja naistest ja meil vist mõned jäid siia veel, aga mulle tundub, et see läheb veits liiga pikaks. Ei, meil see kõik otsa.
mul siin üks veel on, mille ma leidsin. Okay. Need tuli vist hiljem veel juurde, mida ma kõik, okay. Aga üks näiteks on selline, et olen sünnist saati liikumispuudega, kui aga kooli läksin, arvati millegi pärast, et ma olen autist. See on küll nagu väga huvitav. Jaa, see on nagu mulle tundub, et kahju. Tihti on asi selles, et kui ongi võt inimene, kellel on midagi teistmoodi, ükskõik kas füüsiliselt või vaimselt, siis asja on lihtsalt selles, et inimesed ei ole varemata kokku puutunud ja võibolla nad ei tea, kuidas käituda. Aga see ongi nagu nii nõme tegelikult, aga see on, noh. Jaa, täpselt samamoodi mulle sõbranna on kirjutanud isegi raamatu sellest, et ta on, ütleski otse välja, et ta on ju hullu, on ju, tal on skisofreen ja tal on bipolaarsus ja see temaga käib hästi nagu kaasas see stereotüüp, et umbes, et ta ei saa olla nii, ma ei tea, võimekas, ta ei saa, ma ei tea, minna ülikooli lihtsalt sellepärast, et tal nagu on mingisugune vaimne häire, aga see ei ole teda elus nagu takistanud, et see on kõik nagu inimese enda teha, aga just ongi nagu see, et ühiskond kuidagi survestab seda, et nagu sul on nagu mingisugune meid tervise probleem on ja et siis on terve maailm sinu jaoks nagu piiratud ja tegelikult ei ole siin inimese nagu enda teha ja see on nagu see kurb, et arvataks, et aga jällegi, Gen Z positiivne tunnus on see, et neid asju järjest rohkem tõmmatakse tähelepanu, räägitakse ja see muutubki. Ma ei taha öelda nüüd normaalsemaks, sest see ongi tegelikult normaalne, aga lihtsalt, et nüüd seda sest räägitakse rohkem, et kui sul on, ma ei tea, ärevushäired on ju, depressioon, mis need nii-öelda siis Gen Z popid on ju, haigused on, et varem oli see, et nendest ei räägitud, nüüd nagu sest räägitakse palju rohkem ja avameelsemalt, et nagu mul tõesti ongi nagu probleem ja sellega tegeletakse. Inimesed käivad psühholoogi, psühiaatri juures, teraapias, et ma pigem arvan, et see võibolla boomerite probleem ongi see, et neil ei ole olnud nagu neid võimalusi ja julgusi. Nad ju kasvasid hoopis teissuguses keskkonnas üles ka ju kui meie, siis olid ju kõik asjad tabu teemad. Ja miks nad võibolla ongi mõned trotslikumad selle noorte kui selle Gen Z vastu, et nad on lumehelbekased. Lihtsalt puhtalt sellepärast, et nad ei nendel ei olnud võimalusi minna nagu abi otsima. Või siis nagu sellest ei räägitud, nüüd teanud nagu mida oli teha. Oli piilik oli minna abi otsima. See oli nii-öelda, et kui sa lähed, siis sa oled vaimu haige ja põhimõtteliselt hoiame sust eemale. Täpselt. Et sellest me elame ikkagi praegu päris nagu ideaalses maailmas selles suhtes. Jätame kõik probleemid kõrval, aga ideaal. Aga meil on kõik asjad olemas. Nagu reaalselt, millest meil veel puudus nagu on? Ma ei tea, mõelest nagu me saame kõike teha, meil on nagu tehnoloogia nii arenenud, mõelest nagu üli super, mingid elektriautod ja asjad ja keskkonnasäästlikud ja ma ei tahan poodi minna, võib raha kottigi kaasas kanna, mul on kõik klendikaardid, kõik maksed, kõik on telefonis, mul oleks kell ka veel, poes 10 erinevat varianti ja täpselt, et nagu mõelest me oleme jumala ideaalses maailmas. Ja selles mõttes, võimaluste mõttes küll. Ja elu on ilus. Ja siin ma arvan, ongi hea otsad kokku tõmmata. Sest me lõpetame alati hästi positiivse. Nii, et ega rohkem olegi midagi öelda. Ei olegi, kõik lõpp oli tore, et meiega olite ja järgmise korda tänne. Tšau!